Ich kann voll mega gut Spanisch, ich bestelle. Bene. Buenos días, camarera. Buenas tardes, ¿estáis listos? Sí. Also ich hatte schon. No, yo hablo español. ¿Dónde está la biblioteca? Yo quieres tacos. ¿Qué taco quieres? Chihuahua. Con queso. ¿Quieres algo de beber? ¡Ay, caramba, tequila! Dos tequilas. Un, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. 26 tequilas. ¿Eso es todo? Kannst du sie schnell fragen, was in diesen Fajitas drin ist? Fajita. Fajita. Sí, gracias. No es gran cosa. Mi casa es su casa. Vamos a la playa, ay, caramba. Cara, cara, gasolina. Bailando. Bueno. Hasta la vista, baby. Feliz Navidad. Ich glaube, das ist gar keine echte Mexikanerin. Wir sind eben hier in Olten. Das stimmt. Kannst du noch mal schnell sagen, was in diesen Fajitas drin ist?